Belimbing wuluh ternyata tak hanya bisa menjadi olahan makanan. Belimbing wuluh juga bisa meredakan batuk si kecil. Belimbing wuluh memiliki segudang khasiat mams, di antaranya meredakan batuk, gusi berdarah, hingga sistem pencernaan. Lantas, bagaimana ya cara mengolah belimbing wuluh menjadi obat batuk? Yuk simak resepnya. Sebelum nonton videonya, jangan lupa like, comment, subscribe, share, dan nyalakan lonceng notifikasi supaya tidak ketinggalan video terbaru dari Nakita. Sudah bukan rahasia jika belimbing wuluh banyak dijadikan obat herbal untuk menyembuhkan sejumlah penyakit. Ternyata tidak hanya buah belimbing wuluh yang mempunyai khasiat sebagai obat herbal. Namun, daun dan bunga belimbing wuluh juga ampuh mengobati beberapa penyakit. Batuk salah satunya. Bunga belimbing wuluh harus diolah dan dicampur bahan lainnya agar efektif mengobati batuk. Nah, untuk membuat resep ramuannya mudah. Siapkan dulu bahan-bahannya. Siapkan 4 buah belimbing wuluh tua, 3-4 helai daun belimbing wuluh, 1 genggam bunga belimbing wuluh yang baru mekar, dan 4 gelas air. Cara buatnya sangat mudah mams, yakni setelah semua bahan dicuci dengan bersih, mams bisa merebus 4 gelas air tadi. Setelah itu masukkan buah belimbing dan daun belimbing dan bunga belimbing. Rebus hingga mendidih. Setelah mendidih, mams bisa menunggu dulu sampai dingin lalu minum. Mudah kan cara buatnya? Semoga bermanfaat ya mams.